Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ladɣa ɣef wayen d-yeḍran iḍelli, wass n larebɛa, 20 décembre 2023. Akken teẓram, yeḍra-d surtout ayen d-yerran lwelha d abaxix n ubrid i d-yeḍran i yimyuraren n terbaɛt n Lbeyyeḍ i d-yetteddun deg ubrid-nsen ɣer dagi, ar Tizi Uzzu, akken ad uraren ass n lǧemɛa-yakini akked terbaɛt n la JSK, ilmend wis 11 tilɣuɣa, akken teẓram, donc terza-d deg ubrid s yiwen le bus. Le bus-agi yexdem l'accident di tama n Sugar. Tama n Sugar, donc rrif n Tyaret, ɛla kulli ḥal, anda yerrenversé, anda l'accident-agi ixlef-d sin yemdanen yemmḍen, leɛfu Rebbi, u blessin rebɛa de façon grave, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen di les réseaux, akked diɣen wid wwin les officiels. Donc voilà d acu ad d-nini kan, ad irḥem Rebbi wid yemmuten, u ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan i wid yeblisin, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan n Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ merra, akkit wid yettabaɛen addal, wid iḥemmlen addal. Bien sûr, c'est un accident, mazal ad yili lehdur fell-as, surtout les conditions, amek i d-yeḍra, acuɣef i d-yeḍra, amek i mazal akka ar tura ad ḍerrun les accidents, am akken les bus, anda tirebbuyaɛ ad ttdeplasint s les bus, i lweqt ara taméliorer lḥala-yakini, diɣen d acu les bus, d acu ḥala, lemxeyyer n trebbuyaɛ sɛant les bus, ɛla kulli ḥal, u les bus llan wid d iqdimen. Donc, il faut faire très attention. Ilaq l'accident akka ad d-yerr lwelha ɣer ttawilat i sɛunt trebbuyaɛ, anda aṭas imahat leḥwayeǧ ɣeflent deg-s, ɣeflen yimḍebbren fell-asent, umbeɛd ad ḍerrun les accidents akkin. Lmuhim, tura, dans l'immédiat, la FAF attan tdécidi ad teḥbes akk les compétitions jusqu'à nouvel ordre, i tt-id-nnan. Donc, ma ulac akk-ya, ad qqimen akka ddurt neɣ snat, d wamek, ma lǧerḥ ad yeḥlu, ncallah. Wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi. C'est vraiment triste. Ad wen-id-iniɣ kan, donc, d waki i d-yeffɣen, même deg winnat di la presse, ass-akini, wwin-d awal ɣef waya, ata la compétition d acu i d-yewwi, Lbeyyeḍ, bien sûr, en deuil, deux morts et quatre blessés, bien sûr, gar-asen yella le gardien n Lbeyyeḍ, le gardien de but, akked diɣen l'adjoint. Donc, l'adjoint, Khaled Meftah. Donc, le gardien, c'est Bouziani, l'entraîneur adjoint, Khaled Meftah, wikini i yewwḍen leɛfu Rebbi. Wiyiḍ wwin-ten ɣer sbiṭar n Tyaret bac ad dawin dinna. Voilà, donc, la FAF tdécidi d akken ad suspendre les compétitions, et c'est tout à fait normal, ad yeḍru wayakini par solidarité, diɣen leḥzen i d-yewwi l'accident akini. Ur d-sɛiɣ kan la photo i d-yewwi l'accident, i d-yewwi uɣmis compétition. Akka tt-id-tettwalim, d le bus i yenneqlaben, yenneqlab neɣ iruḥ de côté, akka tt-id-tettwalim dakini. C'est dommage, vraiment, leḥwayeǧ-agi ma d-tebɣi ur d-ḍerrunt ara. Ncallah ar zdat ad ilin ttawilat lɛali, ad ilin les bus lɛali, ad ilin iberdan lɛali, ad ilin les aéroports akken ad ttdeplasint trebbuyaɛ i tama ar tayeḍ, ma llan les aéroports, xas ad ilint tmesrifgin timecṭaḥ izemren ad ḥebsent dinna, akken Tizi Wezzu ilaq ad tesɛu Lbeyyeḍ, ilaq ad tesɛu un aéroport, ilaq ad sɛunt l'aéroport. Nesla i Mɛesker waqila sɛan un aéroport. Donc tamiwin yemxalafen ad sɛunt un aéroport xas d amecṭuḥ pour les avions imecṭaḥ, anda zemren ad d-rsen, anda zemren ad ten-krun, ad déplacin. Ticki d-gwara tamsalt n 100 kilomètres neɣ tinna zemren ad truḥen par bus, ulac fell-as. Mais les longs déplacements d aɣbel. Tella la JS Saoura, hedren-d ɣef wayakini uqbel, ɣef les difficultés i sɛan yettruḥun dihina, trebbuyaɛ yetturaren akkit di le centre neɣ di l'ouest neɣ di l'est. Donc c'est vraiment nutni régulièrement, c'est-à-dire akka am Lbeyyeḍ d tura Wad Suf akked diɣenni d la Saoura, donc Beccar, c'est de longs déplacements ar trebbuyaɛ merra. Tandis que tiyiḍ, akka am JSK, ad truḥ yiwen ubrid ar Beccar, tandis que tarbaɛt n Beccar ad truḥ plusieurs fois, ad truḥ ar Lezzayer, rebɛa iberdan neɣ xemsa iberdan, ad truḥ ar Wehran, ad truḥ ar Qsenṭina. Donc bezzaf, ma yella par bus yeṣɛeb, ilaq ttawilat akkagi, akken Lbeyyeḍ ad sɛun un aéroport, Tizi Wezzu diɣen ad tesɛu un aéroport, Bgayet tesɛa, Ǧiǧel tesɛa, normalement, voilà, ilaq les aéroports, ilaq ad ttwabnun s lɛejlan. C'est parmi les plus, d imezwura, d imezwura, ilaq ar zdat ad ttwabnun les aéroports, anda ad tili la circulation akkagi, pour éviter les bus, les bus, surtout ma ttruḥun collectif, ticki les joueurs akka am nekkini, diɣenni, ad sen-d-yeḍru ubaxix n ubrid, pratiquement ad tečč tiyita terbaɛt yettwabnan acḥal ayakini. Lmuhim, ad ten-iṣebber Rebbi, wa iṣebber Rebbi akkit, axaṭer d tarwa-nneɣ merra, akken yebɣu yili lḥal, d atmaten-nneɣ i d-iruḥen di Lbeyyeḍ, xedmen un accident dihina, di Sugar, di tama n Sugar, donc c'est un dérapage certainement. Mbeɛd ad d-iniɣ l'enquête ɣef wayagi. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di lmezwir, umbeɛd ad d-nuɣal ɣer kra n tlufa i yeɛnan la JSK dans une autre vidéo. Tanemmirt-nwen, ar tufat.